Зихаи хюр, зихаи ватан, герихане он хюр я, герихане он хюр қасым хюр, дербен треким қайқарақтайни икяханва. Адан мулкар гюл геричай ватсон, қеблепатан қарехтилай бакурастов шехре рекалди давам жезва. Совхоз арадал қадалди, ирит мюджут километр дин мензилда, ике қалин дам авай. Тамалай ани қақанч кадал махмутар, целегунар, царахар, خوررين قزميار ألاي. أغزونك أدوشني قنيتسوز لها يسوس رايكون بين صدلاي سكرتاري ريفوليسيونير يوسف جريخانова قيلكتنولدي إن السفخوز أرادل أتانا. Велик лай ичилер уленрени царалай кулкусри кунвай. أغزونك أدوشني قنيتسوز لها يسان قني إريد لاي أبريل ديس كولاك ريواشي ولود يوسف جريخانов يانق أنا. هاوختون سبخوز علای مولکاریز قنیق ولین دیرل هدای. این مولکار سشمود خورین قزمایر علایتنی ایشمیش کن پتال دیچلر بیجی قزوای برتوشیر. سبخوز اردال اتای دیلاگی خونیز این دوستاق دوای بر پتال وقتون دی ایشمیش دای برکار اتسیگنوا. Россия дин шехерайни область рай не спешакарар قزوای. سبخوزین سیفته دиректор Хаиди Керинский тир. هايك سبخوز جريخانова هار جردين درامة هار إتسيقناي بغلار كتوناي هار جردين مدينيات دين ماريكو تار كتوناي بليك فيزواي ويش гектар جلال بغلار أرادالاتانا وتسود гектар دل питомникар يمشي كانيدا زد ار حسيلون بطال أغزونك ادوشني يخصون مجود لايسوس консервный завод إتسيقنا вот цехни алаз وطان دين چخي دعوедис فيه ويشني قنيцуд كاستيكاي يخصوني رغود كاست تليفخانا أغزونك أدوشني يخصوني رجود أغزونك أدوشني يخصوني أريد لا يسرى كلوب إخصيجيز بشلامشنا أغزونك أدوشني بتقاني قود لا يسوس سوخوزن ديرектор بچخانова كلوب دي قصوقتاي زالني أكلنا أخيك مك إريقاي ريكوم دين комсомол دين صدلا секретарь بيدулlah عبداللهيва гана سوخوز تشكيلة سفتي قلاي حقيسах велел дизехмех чугур инсанарный ханам агроном спецкий отдельный начальник Винниченко прораб Османов Тарикули Вамасабур أغزونك أدوشني بتقاني تصود لها يسوس جريخانовский участковый больница директор Бачханова قيلكتنولدي تسيدرا محجز أقودنا قلين دكتور رستامов كايخانا جريخانون خورك أبلبتن دغوستن دا فريدلايني إير خوريك هايسات خانا Бачханов директор тер вахтунда совхоз да мюджут эмерчебан дин колер больница контора юкон школа аялрин бахча фучеледай пекарня фермаяр культура дин колин дарамат этсигна. Совхоз Гериханова республика дин хюрмехтин доска долни лайх лучка куна. Совхоз Дагустанда веридалайни чехи мишрин калемлух авай, а низрехпервал гузвади Василий Храбков тир. Чехи тербилу мишнин колах тхузвай мектеб да авай. Алзуник эдвишни кани ципут лаха Иисус консервный завод дин серхехта кластин мектеб Ачухана. Они заведующий Пейсахов Юхан Закиевич тир. Алзуник эдвишни яхсуни пудлага Иисус адакай эрит классил мектеп хана. Хавахтунда мектеп да колах савайбур вери урус малим артир. Абурни Россиядин хар пиперай атанвай буртир. Алзуник эдвишни яхсури сарин юкая урус малим рехкалаз лизги малим рени колахис хана. Алзуник эдвишни путкад лага Иисус шкодин ции данамбатни цигна. Шкодин директор велени Анварбек Амирасланов Тайнахна. حقی سخت ولیدی زحمت چوبور و آقا سوانه سیادی تربیه گوی معلم رین ترارنی قنت و نجداج. سونیا ولیمتова, Асрет Мигралиев, Василий Москвитин, Рехлербек Кильбалиев, Зейнудин Алиев, Шейх Керим Магомдаров, Рамазан Магарамов. Школа да Фадлай Токстин отряд Кардико. Алзуник Эдвишни Куткани Мижит Лхайс и Сарлай Краеведческий музей девичьим Колах Хизва. А вахтунда музей дин Колах Элет Хузвази географии дин Муалим Алла Владимировна Андрейченко тир. Алай вахтунда Алзуник Эдвишни Куткани Цек и Салай и нефти спортивной школы дин Кардико. Кой Алзуни Пудлахай Салай мектеп дис Афганистан дин Дяведа Вичин Чан Телев Аур Райдин Османован Тарганва. Школа дин стадион дис
террористар церк алун патал Вичинчан гаи Роберт Казяхмедован Тарганова. Якан давай юкос совхоз вери кулай верел авай хрюз алкана. Чун гзав шадя, чи хрюн кене культура дин хана, доктор хана, хрюн советин идара, аялрин ясли бахча, ватан дин чехидяведа телевкаи аскерин, ва Юсуф Гериханован гюмбетар, ва халтис ял ядай паркова, яша мишрай зихаихыр. Зихаихыр, бахая зазверитлай. Зидидяхиз, амзирикез лап хошя. Хаидахла, дюз дугунар цикалай. Билдин сез, михихава зазнушя. Ахсакалар, викамалу эхлия. Хищакаваш, авикимин абурья. Апол качоз кимел казвай жахилар. Амчахырин, пока декан соборья.